Ang Ginoo madahaiyo. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo, sumalakan San Mateo. Ang pagsulod ni Jesus sa Kapernaum, kinta po hiya hin kapitan nga Romano nga nakimaluoy haiya. Ginoo, masakit ang akong surugoon, nahigda diri nakakakiwa, nga nagkukuri hinduro. Makato ako nga nuupayon ko hiya, nagsiring Jesus. Kundi binato ng kapitan, Ginoo, diri ako takos nga sumulod ka ha akon balay. Suguala ako ngan maupay dayon anakon surugoon. Usaliwat ako katao nga ubos hinlabaw nga mga opisyal, ngan may ada ko liwat mga sakop nga mga sundalo. Kung nasugo ako hausa, kadto na napakadto hiya, nga naiba kadina, nadaog hiya. Kung nasugo ako hanakon uripon, buhata ini, ginbubuhat niya dayon. Naipausay Jesus ang pakabati niya ini, ngan ginsiring ang mga tao nga nagsusunod haiya. Nasari ako haiyo, waray pagod ako makakita ha Israel, in pagtuo nga sugad kadako ini. Tigamni niyo ini, damo in maabot ti ka nga sinirangan nga nakatundan, ngan makikigsaro kanda Abraham, Isaac ug Jacob, dito ang ginhadian ang langit. Ang Ebanghelyo ang Ginoo.